Ho camminato sopra Siamo qua a spiaggetta, sono l'altri Te vai, te vai No vabbè io mi rilascio un attimo Sì, metti un attimo giù Sta qua la Patrizio Ma non è un po' scomodo Perché? Sotterrando Matteo No, per tre ore Ma no, li basso, li basso O perbacco No poi devi togliere Poi ti togliere l'asciugamento La fermo solo non faccia Eh sì, lo alzi dalla parte dei piedi Deve essere il genere Scusa Matteo No, no, no Fai la metà fastidio No, effetti dove la va ormai Dici? Che dici? Mi avrei detto Ma faccia Fermo ma te No, no, no Ma te ne te move Non mi deve fare lì Dario Il ciuffetto Basta, basta Basta Ma ti togliere lì Sì, aspetta Sì, aspetta Rifinimo qua No, no No Ma te No, vedi È uscito lì Un pezzetto Ma è uscito al cazzo Ora più sono di fuori Questo qua Ma ci sono Me lo faccio No, vabbè, io mi rilassero Ma te, ma non è un po' scomodo Perché? Oh, ma è zanni Ma è zanni Ma è zanni Cosa stai facendo? Stai dormendo Ah, ragà Do sta togliando? Ma tu, ho fatto pisa Ah, ah Non la cadere con città Ah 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 фотограф